Ihi akka, Yazid Yarican i tettwalim ɣer tama-w dakini, voilà, tteswira-ines d taqdimt ɛla kulli ḥal, yewwi-d awal di compétition ass-akini, i d-yeffɣen ass-akini, yewwi-d awal ɣef amek i yettwali tarbaɛt n la JSK, ar wanda tessaweḍ, yewwi-d kra n wawal ɣef kra n tlufa, nenna-yas quand même, ad awen-id-nfek kan une synthèse kan akka, s lemɣawla. Tamezwarut, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK tezmer, c'est possible, i d-yenna, tezmer ad tfak deg umkan wis sin di le classement, donc di le podium, u d ayen ara s-ifken lḥeqq bac ad turar la Ligue des Champions, ma tessaweḍ ar wayagi. Voilà, yenna-d lmezwir, amkan wis sin, c'est à notre portée, akken t-id-yenna. Di tama nniḍen, yewwi-d ɣef imyuraren d usleɣmay, ladɣa Ben Sayaḥ, yenna-d Ben Sayaḥ netta ad ifak lɛeqd-ines, le contrat-ines di taggara n la saison akini. Yenna-d, bien sûr, il est libre, tura ma yesɛa une proposition ad iruḥ ar wanda nniḍen, ladɣa l'étranger, d ccɣel-is, d lḥeqq-is. Ma yella ur d-yelli ara wayakini, tiwwura n la JSK llint-as bac ad yeqqim, axaṭer d yiwen umyurar ifazen. Di tama-s yenna-d diɣenni ayen yeɛnan asleɣmay Swayeḥ, yenna-d Swayeḥ, yenna-d ad nehder yid-s bac ad nprolonji yid-s. Voilà, ad walin ar zdat amek ula d netta Swayeḥ, imahat ad ilint les négociations, akken teẓram, surtout ma llan de bons résultats, Swayeḥ yezmer ad idemandi kter n wayen yettaɣ, aṭas n leḥwayeǧ i yetteddun d wayakini. Donc c'est des négociations, ad s-proposin bac ad iprolonji, axaṭer iruḥ-d i useggas. Donc voilà, iruḥ-d pour la fin de la saison akini, imahat ad yeqqim. Yewwi-d awal ɣef la Super Coupe, yenna-d bien sûr ad nnadi bac la JSK ad tawi la Super Coupe akini. Yewwi-d awal ɣef, amek i s-qqaren, les sponsors, yenna-d belli à 99% la Sonelgaz ad tili gar les sponsors n la JSK, akken teẓram tineggura-yakini qwan, d ayen ara iɛiwnen balak la JSK ad taẓ ar zdat, surtout aɣbel n udrim, sɛant takit trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK. Yenna-d timlilit i d-itteddun akked Celɣum Lɛid, yenna-d ilaq ad terbeḥ la JSK dihinna. Ilaq ad terbeḥ Celɣum Lɛid. Voilà, u ɛla ḥsab-is, yenna-d belli la JSK ad teǧhid, ad tili xir n wayakin i tella tura deg useggas i d-iteddun. Yewwi-d awal diɣenni ɣef yid i yeɣɣaren i le boycott n temliliyin n la JSK, yenna-d d leɛǧeb amek ar wanda nessaweḍ, anda yiwen ad iḥemmel tarbaɛt-is, ya meɛna ad iɣer i le boycott, yenna-d ayakini ama lebɣi ur d